Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hwnkhe omo to chini nasikmung kaisa tongo je chini vision mission je Greater Tipraland je chini kaisa permanent solution bagwi chwng chini kostoni bisingtwi no bwkha tongtholaijak jotono. Norok saimano joto bogi check khai naikhe na, bahai jaga o twi kiri rok wngkha, ayang o baksa kwbangma chini borok rok, tamoni thani bono kuchu konglai rok wngkha, weather change man bagwi ani bo kok rok kisa chakhai wng tongkha jotono. Hai phano chwng kuno kok kwrwi, chwng kaham khe chwng thanglai tongo, chini joto Tiprasa rok, joto kha thansa khe o thansa, obo chini tongnai no tongnai, ar bwskango chwng je Jantar Mantar ni je chini movement, chini je o je choba, obo chwng success khainai, ebong Greater Tipraland chwng manai no manai, tini yaphano chwng khna manai, kuno bwkha bainani kwrwi, chini dophani bagwi chwng jotono tini o jaga phainai rok, chini jotoni bagwi chini generation bagwi chwng tini khaina bagwi phai tongo. Ar jara tini Tripura o tongnai rok ani message omono tongna muchungo, tongnai rohorna muchungo, chwng para tongwi bo chini Greater Tipraland chobano chwng choli ma tonnai, chini hamya sanai no chwng protirod ma khainai, ebong agami dino chwng chini mission no taibo kolok khe chwng twlang ma thangnai. Hambai jotono. Rel rok mungsa kebeng mung rok tong, sak hamrok ni ba. Ang je medical team o tongo. Kisa misa chini oro medical team already phaijak, chini nurse rok tongo. Hwnkhe chini bwskango kwbangma nukha chwng oro totra ang khe saka. Hwnkhe emon serious kunu condition kwrwi. Age hai chwng kiphilwi ma thangkha, amtwi condition le kwrwi. Kisa misa kulung kwchang laikha. Karon tamo kisa weather change ni bagwi. Tei everything chwng obono manage khaikha, make up khaikha. Chwng chini team tongo, med chini oro bithi rok tongo. Chwng jotono twi phaijak ready khaiwi, amo bagwi chini kunu osubida amo hai kunu wngjakya. Tabo Bihar to chwng Bihar. Tei khe tongkha chwng UP o thang sogwinai. Mono Danapur. Hwnkhe tei bisi ya chwng khna, tini.